man. Ay, dito lang ko masunod. Sa balay ni Sandayo nagkaguliyang. Nakigsulti kang bulak sunday. Gisugo ko sa dato. Gisugo ko sa dato. Gisugo ko sa dato. Masunod ako Gisugo ko sa dato. Nga sultihan mo. Adto mo. Gisugo ko. Sige, 1, 2, 3, go. Sa balay ni Sandayo nagkaguliyang. Nakigsulti kang bulak sunday. Gisugo ko sa dato nga sultihan mo. Adto mo og matulog sa balay ni Sandayo. Musunod ako. Miabot si bulak sunday ug ang uban. Out sa. Wala ko na rin ako. Ha? Wala. Kaya naman ay sakit na to. Diretso sa kwarto. Unsa ni? Unsay nahitabo? Ano niya? Sandayo. Sandayo. Okay nung Shakil. Sandayo. Diretso sa kwarto. Unsa ni? Unsay nahitabo? Sandayo! Sandayo! Mata dira! Yes, pumunta na ba? Unsa may... Sige, lights, camera, action. Unsa may nahitabo ni mo Sandayo? Baho kay Nako, isog na lang dire dito pagod mo. Murag antay. Una hinungdan, mao na hinihitabo. Ngano mo, bisag mo ismo ka dira niya, masimutan. Ambot lang. Higda nagbalik. Oy, paano? Ilang gusto mong ulot eh. Sige, balik ko atong sunod. Isog pagod diri ha, isog pagod baba ka. Ano na lang kaya siya? Ano na? Sige, balik ko ato tapos diretso na bi kay. Sa ingon ako sa ingon. Wala ko nahitabo. Ay, wala ko kayo sa unsay nahitabo sa ako Akong debate. Ang dami nila ko dito mamakaw. Di na paktay mo. Dili na. Ang dami kong mama. Sige. Katong ingon sa ito murag. Wala ko kasabot sa akong gibati. Tapos katong ingon ako sa iya ba? Buhati kog mama gikan sa imong mga kamot. Handumanan Buhati ko. gikan kanimo. Gikan sa imong mga kamot. Isipan ko man. Isip handumanan na ako kanina. Oh, sige, lights. Mama, Jad. Oh, lagi. Himat yun na gani. Sigarilyo gyapon. 1, 2, 3, go. Diretso sa kwarto. Sandayo! Sandayo! Unsay nahitabo? Wala ko kabalo. Wala ko sabot sa akong debate. Paliyog ko. Buhati ko mama, gikan sa imong mga kamot. Isip handumanan na ako kanina. Sige, buhatan ti ka. Naghimo siya og mama human usap si Sundayo. Action. Naara. Bulak sunday. Butang ko sa imong sabakan. Basin maayo ako. Bulak sunday. Palihog pag guniti ako. Basig mamaayo ako. Gigunita na ti ka. Ay, unsay pangalan niya Sandayo? Sandali. Malik. Bulak sunday. Guniti ako. Basig mamaayo ako. Gigunitan niya si Bulak Sunday. Walay mipuli. Gipahigda siya sa unlan ug samtang siya naghigda murag tubig nga nag-agas sa usa ka gutlo nahurot ang iyang kinabuhi. Patay si Sandayo. Sandayo? Diretso na. Oh. Kanang naano na kana siya ka namatay. Pag-action puti. Gani. Gipahigda siya sa unlan ug samtang siya naghigda murag tubig nga nag-agas sa usa ka gutlo. Nahurot ang iyang kinabuhi. Patay si Sandayo. Sandayo? Sandayo? Sandayo! Sa ibabaw ni Sandayo nagbutang silag mga pukot, 8 ka sapaw nga pukot. Napa ko dire mag-emote pa ko. Sandayo. Wala mo'y mahimo kung ingon lang ana lang iyang buhatonon. Dili na siya makita, dili niya mahibaluan ang manghitungod kang dato Sandayo.
Sulayan ko ning talinis sa espada, makagisi sa punda o makaputol sa kahoy. Sulayan ko ning talinis sa espada, makagisi sa yuta o makaputol sa kahoy. Sa ibabaw ni Sandayo nagbutang silag mga pukot, 8 kasapaw na pukot. Ubo og sampilakan, abuga kining mga ano sa tawag? Langaw. Langaw. Ay, tapay-tapay ang nasa mga langaw, Jubin. Oo, langaw. Napatay naman sa tilangawon gud siya. Yan ang patay no. Kining mga langaw sa kwarto ni Sandayo, nakahatag niya sa ubo og sampilakan. Okay, lights, camera, action. Ubo og sampilakan, abuga kining mga langaw sa kwarto ni Sandayo, makadala kinig sakit. Ang pagpangita sa espiritu. Human sa taas na pagpangita, nagdungog nila ang pag-istorya sa duha ka langgam. Gikan sa tawag may nahulo nga balahibo sa pako. Hinahinay nga milutaw ang mga balahibo sa sabakan ni Bulak Sunday. Inarate Gikan sa tawag, may nahulo nga balahibo sa pako. Hinahinay nga mulutaw nga balahibo sa sabakan ni Bulak Sumbay. Gikuha ang balahibo, gipilit og gihimong singsing. Usa ka singsing nga masidlakon. Sanang niini nagdanag sa gabi, gisulob ni Bulak Sunday ang singsing. Ate, ayaw pamakyat. Ana lang ka, ana ka, paano, ana. Isuod ko sa sarili ko. Ate, lang gud. Sige, go. Usa ka singsing ang masidlakon, sanang niini nagdaan ag sa gabi. Ngano man kaming. Gisulob ni Bulak Sunday ang singsing.